Tsawra ai nu wa hpung sha yawng hte ngwipyaw nga myit ga ngu shawng nnan shakram dat ga ai. Dai ni anhte Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung media ni hku na aten dep shiga ni hpe shana ya nga ga ai. Ya ten mungkan ting hta chyam bra nga ai ana zingri kaba ngu ai COVID-19 gaw anhte mungdan mungdaw hta mung chyam bra nga sai lam hpe chye lu ai hku re. Anhte Indiana State Governor ni hku na mung ndai ana hpe makawp ai hku na, sadi maja let hkawm sa na matu ndau shana da sai hku re. Dai majaw anhte Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni hku na mung, March shata praw 16 kaw na April shata praw 10 ya laman du hkra, nawku daw jau ai lam hpe jahkring da na ga ai. Nawku Htingnu hta nawku daw jau ai lam n nga ai rai tim, laban shani shagu hta jahpawt hkying 11 kaw nna akyu hpyi ai hte mungga ni hpe online hku na galaw mat wa na lam ndau dat mayu ga ai. Dai re ai majaw, hpung masha ni yawng ndai aten hta tinang a nta kaw na nawku daw jau ai lam hta n hprai sha shang lawm na matu yawng hpe achyin dat ai. Hpung masha ni hku na akyu hpyi ra ai lam ni nga wa rai yang, IKBC member group shing n rai hpung up hte hpungtau ni hpe ading dawk shana mai lam hpe ma shana dat ga ai. COVID-19 ana laja lana sawng wa ai lam n nga ai rai yang, April shata praw 12 Easter Sunday laban hta IKBC nawku Htingnu hta hpung masha ni hte wu wu di di matut nawku daw jau sa wa na re lam hpe ma shana dat ga ai. Lama na COVID-19 ana laja lana matut sawng nga ai rai yang, buga hpung hku na aten dep shiga ni hpe matut bai shana wa na ga ai. Shiga madat hkam la nga ai nu wa hpung masha yawng hpe grai chyeju kaba sai. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.